Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Anong kaguluhan meron dyan? Oy, aram nindo, bako karaw-karaw so na-experiencehan ta. Na-experiencehan mi pala dyan sa sur na parte kan Legazpi na brand out. Aram so feeling na, 'di ba late night na ako kasubang ginakauli. So pag igda ko lang baga, Dexter tapos Rolen. Tapos tigdilasap ko na so lipot kan kwarto. Palsok sa kuryente. Sige niya ako. Scroll muna ako. Nagbalik. Taud, palsok na naman. Sabi ko, palsok ka na niya ako. Tamaraot pa niya ako iyan. And nahiling ko sa social media na bako lang palang kami dyan sa sur na parte kan. Sa Sorsogon, may experience makamuka yan. Okay. Only in Albay. Sorry ha. Sorry ha. Parang kasalanan ko pa. Ulo ko niyo doang OJT sa kuya. Pero, bako talaga sa Karaw. And, syempre, aramtaman niya na bako yan kontrolado ni Ate Angie. For sure, pati si Ate Angie na-experience man niya man iyan dyan. Dahil anta, magka-parehas kami o magkadrugtong ang mga linya kan kuryente. Pasisirin dyan po sa sur na parte kan Legazpi. And nahihiling ko sa group chat kan Albay Electric Cooperative na iyo so mga concerns na ipagpapaabot hindi po sa tuyang palibot. Dahil nga ni po sa minahiling ako na nagtatrabaho pati itong call center. Tapos so work from home lang baga. Tapos mailing mo to duman so ano ba ganinda ano pa duman ano na nga ni so tigagamit para ma-regulate ang kuryente, inverter. Bako ito inverter. Ano nga ni apo duman so nami-measure mo. Sige, mag-iresipa na naman katantolo digdiong hapon. Nadaingan ni po dyan sa muya, din nag 220 an voltahe kan kuryente. Apo digdi, pero may pigpaluwas naman po kaya na anunsyo an Albay Electric Cooperative. Sabi duman, dahil da po sa bako yan voltmeter. So ano baga? Ako na sa nga ni ma-search. Sige na, tabangan ako yun na mag-isip kung ano ang apod kagawad Vince, ano nga ni ipuso apod kang, 'di ba relingaw ko na? Ano nga ni ipuso apod kan equipment na nahihilingan itong so nagre-regulate kan voltahe kan sarong mahihiling mo duman kan pera ang voltahe kan kuryente. Halat ko na ta. AVR be, 'di ba nagkagaw-kagaw ka? Feeling ko bet parehas kitang tulog gari. Ang isip tangon yan, gabos na papauruli. Pag sa tayo naguli ka mong Sorsogon. Ang iba ako, mababa lang ako duman sa may sugoy lang baga. Sabi na, musta ngayon ma'am? Yun na po kaya ang reklamo ngunyan kan mga kooperatiba, mga miyembros, konsumidores po tabi kan kooperatiba. And kasubago may nahiling na akong post na ipigpalawas po tabi kan Albay Electric Cooperative. Sabi digdi, power advisory. Due to strong winds and rains, there is possibility of sudden or unscheduled power interruption caused by fallen branches, debris, or interference along our power lines. Pero kasuhapon, bako talaga karaw-karaw bako talaga karaw-karaw po digdi? Suserya po baganin pag palsok nin kuryente. Sabi niya, these weather conditions may affect the stability of distribution facilities in some areas. Our response team are on standby to address any power-related concerns. Please stay safe, remain alert, and immediately report any fallen or sagging wires through our official hotline. Ang problema, sabi ko daw, maraming salamatunan po tabi sa imong kagawad Vince. Sabi na, ang AVR ang gustong sabihin, iyo an automatic voltage regulator. Di ba kagawad Vince? Thank you so much Kuya Jarel Aranya. Sabi na Ma'am A, automatic voltage regulator po or AVR. Paabot daw po sa Electric Management, paabot na nga po, advance Merry Christmas. Naguli ka pa dyan Kuya Jarel sa email node. Ini si kagawad Vince.
na-experiencehan niya man. So, na-experiencehan ko kaso hapon. Sabi ka na dangog ko, mara ka nga ni-iinil, tabanggi mo na lang ngayon na-experience iyan. Tanag-uli ka ngayon, banggi na. Paano man ngayon kaming maghapon na, niyaon nga dito sa muyang residensya, maghapon ngayang wara ngayon ni na kuryente. Yun na ang sitwasyon kan supply din kuryente dito sa tuyang palibot. Halos iyo na lang po ang nagiging problema. Iyo na sana ang laman kan sa tuyang mga Facebook, ang laman kan sa tuyang mga newsfeed. Agrangay po tabi kan bako lang itong mga konsumidores. Last time na nag-attendir ako kan pagtiripon kan League of Municipal Mayors hindi po sa probinsya kan Albay. Imbitado ining Albay Electric Cooperative. Ipiglatag na duman kan mga alkalde kan man iba mga munisipyo digdi po sa tuyang palibot. Itong mga sitwasyon dyan po sa indang mga lokasyon ang talagang maaraman mo man as in mahiling mo man na talagang may kadipisilan man para sa indalan ito itong mga nasa hararayong lugar na po baga na dahil naman masyadong harayo na nin marha ang mga linya kan kuryente ninda. So kaya bakit may mga instances na pag may mga scheduled power interruption, paramihan talas po na pigo off ang mga circuit dyan. Tangan po tabi na magkasarildahan iyan. Ang example dyan sa may parte kan pasisiring sama nito. Dahil makahira ko na po dyan ang mga residentes dahil pagbanggi na, pag nainutan ka, di ba dati, may experience ako dati duman sa muya, na pag naiinutan ka, na mag-on kan sa imong ilaw, day na kanaki, pag late ka na nag-on kan sa imong ilaw, day na yan masindi, maluwi na nga ni ang voltahe. Kumbaga, sabi kan lola ko dati, nag-aaragawa na nga yan sa voltahe kan kuryente. And dyan sa nito, last week, halik kami dyan, so sarong resort duman sarong beach resorts duman, nagagana na sana po, ilaw, tapos nagikimat-kimat pa siya, kasi nga, hababao na ang voltahe. Maray na pagkauto kay Kuya Jarel Aranya, dyan po tabi sa Lacandula Drive, Gogon Legazpi City. Nasa bagong aga na, dangog ko sa message ni Kuya Jarel kay VP Henry. Naghahapot kun, natangay tagaring ngayon na atab muna na pagka-aldaw. Ang cursed mass. Iyan ang mga sitwasyon hindi po sa tuyang palibot. Nasabi nga ni ibaga, tiga-address man, pero da itong mga lakdang nina, da ipanguna na masyadong namamatian. Kaya ang tao, nagkakadaragit, dahilan po tabi arog ka iyan, ang mga sitwasyon, and sabi nga, nakakaraot nga iyan ka na mga gamit mi nga digdi, mga, mga appliances, hindi po ngayon sa tuyang palibot. Kaya ngay ang pangapudan mi, tiba adlam mga magka-arayos man, dahilan nga given nga na halangkawon po ngayaan sa tuyang ngayang kuryente na pigbabayadan, sana dapat man nga na mapakarhay ang serbisyo. Maray na pagkauto kay John Friel Nase. Friel, may sanad ako sa iyo. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngunyan, sabi na good noon everyone, happy weekend po ngayon. Sa gabos po ng mga biyaheros o nagbaplano po kamo na kamuan na mabiyahe, dapat po tabi na siguruhon muna na kamuan na nakakonekta o naghapot man lamang duman sa inyong mga respektibong mga shipping lines, pati na po ang mga halimbawa, kung kamo po ang maagi sa mga pantalan, make sure po tabi na iyan ang mga pantalan dyan, mga ports, and may pigtutubudan na may pigtutugutan na mga biyahe po tabi pasisiring sa inyong mga destinasyon. Kasi mostly, kan mga biyahe ngunyan sa manibang parte digdi sa Bicol Region, ang paramihan tras po tabi na kanselado, dahilan po tabi sa sitwasyon man kan panahon, lalo na po sa sitwasyon ng kadagatan digdi po sa tuyang palibot. Although na-spare kita, di kita tinamaan ka itong bagyong Inday, pero maski ano man digdi na parte kan sa tuyang rehiyon,
dapat po na maging maikmat kita gabos. Magsunod nanggad po kamo sa mga abiso na ibigpapalawas nito sa indong mga LGUs, partikular na po ang mga municipal or city disaster risk reduction management offices. Tangani po na masiguro na ang kaligtasan kan gabos. Kaso hapon, tinauan ako duman sa Philippine Navy key. So ano baga? So, giri siya keychain. Tapos ang nakalaag is, West Philippine Sea is our. Sabi ko duman sa bagong director kan Public Affairs Office kan Navforsol. Dapat anya sir, kasama po dito yung WPS, Batanes and Palawan is our. Kasi may mga claim bagay. Naramdaman nyo, nahilingin doon sa Lado Nasyonal na may mga Chinese scholars na nag-presentar, nag-claim na ang Batanes nga, parte nga yan ka, nasasakupan kan China. Aga ito nag-claim nagputok itong istoryang ito. Pagkaudto naman, may mga klamar na naman na an Palawan daa, pag sa diri pa daa kan China. And sa aga, iyo po tabian ika-sampulong anibersaryo kan Arbitral Awards na gustong sabihin po kayan 10 taon na tinaawan sa tuya kan itong nagpabor sa Pilipinas. Itong pagduduhagi, itong kararibukan man and klamarkan China naan West Philippine Sea ngaya. Iyo ngaya an pagsadiri ngaya kan China, bako ngaya iyan pagsadiri kan mga Pilipino. And sabi nga ni Kasubanggi ni Commodore Estelito Lagazo Jr. na tubong baka kay Albay, sabi na an pagprotehir ngaya sa maritime domain as in sa pagsadiri itong kung ano ngayaan pagsadiri kan Pilipinas, an bako lang ngaya sarong sa bako ngaya sarong responsibilidad kan mga nasa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Kundi dapat kita bilang mga Pilipino in our own way, dapat po na magibuman kita ni mga paagi pag-share nin mga legit na mga information sa social media. Tanganing itong medyo dai masyado kiaram kung ano po talaga ang katotohanan. Kung ma-scroll maninda iyan sa indang mga social media, at least malilinawan sinda. Iyo an ika-10 taon anibersaryo kan 2016 Arbitral Award. And Kasubanggi, thank you so much na Navforsol sa pag-recognisar sa DCGB sa nagiging katuwang ninda pora po man maibalangibog ang sa inang mga aktibidad, mga programa sin serbisyo para po digdi sa mga sa inang nasasakupan, partikular na sa sur na parte kan Luzon. Mga stakeholders, mga government agencies, kaso hapon niya duman su Department of Environment and Natural Resources, mga LGUs na nagiging katuwang, and then itong mostly po duman mga private groups, organization na sin iba pa na talaga naman po na nagiging katuwang, and sana sabi kaso hapon ni Kasubanggi ni Commodore Lagadja, magpapadagos pa ngayon ini para ngaya mas dakul kita ngayang mga programa asin mga aktibidad an may tatao pa ngaya tangani mas mapagserbihan ta ini ngayang mga Bicolana asin sa mga pagkataraning pa ngayang mga lugar digdi po sa tuyang palibot. And dyan po sa mga maaragi sa may parte kan Old Albay District, maghanap po muna kamo nin mga alternatibong agihan dahilan po tabi ta taod or posible nga ni nagpoposisyon na dyan. Ito po tabi na mga paramientas na masarado po kan tinampo dyan sa area na iyan. May Governor's Cup kayaan, Intertown Governor's Cup. Bubuksan po tabi ang turutad taod. And ang parada, pupunan po dyan sa may Albay Cathedral. Ang assembly area, dyan po tabi sa may Albay Cathedral. Pasisiring po tabi iyan dyan sa may
Rizal Street, maliko po dyan sa may ampangan kan Capitolio Provincial kan Albay. And pasisiring na po yan dyan sa F. Akende Drive. Sagod lang iyan duman sa Albay Astrodome. Kung kamupuan may mga lakaw-lakaw po dyan sa area na iyan, maghanap na po muna kamo ng alternatibong agihan. Tangani po tabi na di ka mo po malaom o maka-experience ka muna ng gabat sa bulos kan trapiko. Diyan po tabi sa nasabing lugar. Maray na pag-auto kay Kuya Homer Realista Lola. Maray na pagkahapon po tabi sa imong lokasyon. Ngunit na pagkahapon, isa pa na kasi erip digdi sa DCGB News Online. Ma'am Tet, Aldana ako. Ma'am Tet, I miss you. Long time no si Ma'am Tet. Ay naman daw muna si Ma'am Tet na pagkahapon na ini. Kay Ma'am Merl Candia, nakaantabay man po muna na pagkahapon. And then kay Ma'am Juana Talyo. Asa ko yung ka-partner sa technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez, asin si Dexter Amador, asin Roland Patola. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa